zastąpić slota Pago, żeby zagrał, ale jak Pasza napisał, że grajmy tym składem, co graliśmy,
Oczywiście, że zaczynamy. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Tutaj, jakbyście się nie spodziewali, jest Fred. To, czego nie widzicie, to jest ta gra. Jak zwykle oczywiście. Nie, ja tego nigdy nie rozumiem. Czemu ja zawsze w OBS-ie muszę przechwycić ten ekran na to okno na nowo, bo inaczej to nie działa. Jak to działa? Nie wiem. Dlaczego mnie nie widać? Wiem. Więc zaraz wszystkim pogadamy. Tylko jak orbi, to tu mi... A, nudle. Nudle jadłem teraz. Jest ładnie, widać wszystko. Piasek jest najpiękniejszy, wiadomo, ale... A tak, to zrobiłem mniej więcej. Więc witam wszystkich bardzo serdecznie. I teraz tak, hejka Hasar, siemanko, Bartok, Szczałka, siemanko Mordo. Siemano i ZW, spoko, nie ma problemu. Przywitać tu Wiro, Hasar, siemano, cześć, ja też miałem problem techniczny. Nie no, ale to mi zawsze się dzieje. To się akurat zawsze dzieje przy tym. Dobrze. Teraz tak. Co tu się dzieje i o co chodzi, dlaczego gromy w to i tak dalej. Przypominam, że cisnemy w wersję Pokémon Light Platinum. Mamy tutaj już dwie odznaki, dla tych, których ostatnio nie było. No i dzisiaj cisnąłem po trzecią. Pokémony trochę dorychtował, ale czekajcie, ja sobie przyciszę troszeczkę tą muzykę, bo trochę rycy. I teraz tak. Co tu tak zmieni? Godek, że nasztrumuje trochę te sztromy, przynajmniej Pikachu jest na 31 i do dzisiaj zdecydujecie, czy już mu dajemy Kamol, czy nie. Nauczył się Thunderbolta. Więc dobrze. Tweetki zostawiłem, żeby była konfuzja. Tego, o nim dla niego domu nie jest OP. Albatrosa zegdą, no ale się nic nowego nie nauczył od ostatniego 23 poziomu. Flundra jest do życi, ale się nauczyła recover, bo recover to ci żyćko Curik daje, a refresh to jest, że wszystkie paraliże, łogień, ludy i inne rzeczy nie przeszło. Zaraz ci Hazard odpowiem. Teraz tak, Grove Live, no to się Leaf Blade w końcu się tego nauczył, więc jest przyzwoicie. No i oczywiście Larvitar nam ewoluował w Pupitera. Wiem, czasami jest tak. Dajemy Kamola, jak jest na 31. No to możemy dać, nie? Ale to jest zaraz ten. No i Pupitar umie już Rock Slash i Trash, nie? Czyli z tym, co jest Ash Ketchup. Ash Ketchup jutro będzie 16. Bo jestem w trakcie montowania, mam 4 minuty z hakiem zmontowane, a wyjdzie 8. Wiem, troszeczkę jest mniej i teraz w tym tygodniu też będzie mniej filmów na YouTube bez ten tydzień, no ale po prostu mam bardzo dużo na rzeczy na głowie. No i jeden taki tydzień będzie trochę mniejszy, ale spokojnie, wszystko będzie łaziło. Kurde, co tu z masą mam corne, jasny pierun. To dopiero jak tu był. Dobra, więc tak wygląda nasz skład. Czy coś kojfło? Coś kojfło. A to możemy kuknąć oczywiście. No niby Abra, ale Abrę nie będziemy po prostu łapać. Powiedzmy, że wyciepniemy Flundra. Bo w drugim boksie mamy wszystkich co kojfły, tak. Czyli niby Abra, ale Abry w ogóle, no ale Elekid, więc tylko trzeba powiedzieć, że Elekid kojfnął. Bo Abry nie używamy. I tak, kogo mamy? Mamy 2 Snorlaxy. Jeden z Leftovers. Mamy Growlite'a, mamy tego oczywiście Ganka. Mamy Chikorita, nie wiem, Popierona, ale mamy. Dobrze kombinujemy. Magikarpia, no to jeden level to się ten zrobi na Gyaradosa. Zaurę mamy na 5, mamy Poliwaga. No i bierzemy tą Flundrę, nie? Więc mamy jakieś takie zapasy. Albo za Housentregle, zależy, hehehe. No i dzisiaj postaramy się nie używać Charizarda.
Bo ostatnio po prostu on nam robi całą robotę, jest za silny. Tak jak moja obudowa, która spadła właśnie, jeśli chodzi o telefon. Więc nie, nic tutaj, więc spokojnie, więc tutaj nie ma aż takiej tragedii. Jeszcze chciałbym jedną rzecz wam pokazać, żeby powiedzieć, gdzie my idziemy. Więc, moi drodzy, idziemy w kierunku trzeciego lidera. Trzeci lider to jest Psyant Port City i on ma wodne Pokemony i w tym ma na 32 ta ośmiornica, Tentacula na 33, Radosa na 34 i Kingdra na 35. Więc zostawimy tego Pieruna. Czyli Gaia Rados nam tylko właśnie poszedł za wysoko. 39 Łognik. Mamy zapasy na Wchołzentregle wypadek. Dokładnie. Na Wchołzentregle wypadek. No i już się zaczyna. Dobra. Myszka wezna. Dobra, to co? Dajemy Kamola, tak? Domy, bo będziemy potrzebować tego. Wiecie, ja ten Thunder. Będę potrzebować Raichu, bo teraz pójdziemy na wodne, więc umie Thunderbolta. Jak właśnie przy was to ewoluować, bo 2 pierwsze lidery jest Buck i Grass, więc się nie dziwię. No dlatego ten Łognik tak poszedł w linie. Ale mamy Raichu, to będzie dobrze. No i mamy jeszcze tego, nie? Mamy oczywiście nie Sceptile, tylko Growlite, jak się tam nazywa. No mamy jego Pieruna Growlite. Nie wiem jak to się czyta. Growlite, tak się czyta. Fred nie umie po polskiemu, a nie po angielskiemu. Dobra, no to cisnemy. Oczywiście prawo niespodzianki naszej pierwszej tej funkcjonuje dalej. Jeszcze sobie kupimy sambalę. Może coś chycimy. Tylko czy tu je tu Poké Center czy nie? Czekaj, zmienia ta muzyka, bo zmienia. Ja ci dom starożytni życie. O. Ta gitara mnie szterowała. No dobra, no to lecimy, durś. Cisnemy. Niech Frela biegło. Nasza Violetka. Niech ciśnie. O, ten nie chce nic. A, czekajcie, to ja mam zrobić aż strong. Is very good. No dobra, zobaczymy co chycymy. Bo tutaj żeśmy jeszcze nie byli. I uwaga, żeby było coś dobrego, Coś dobrego. Users na 12. Dobra, to go chytamy, no co za... No i mamy Buzela. Jak nazywamy Buzela? No jest fajny, bo jest szybki. Dlaczego jest Buzel podobny? Dajcie znać na czacie, a ja w tym czasie oczywiście zaproszę na YouTube'a. Linki macie tu w opisie. Na Twitcha oczywiście zapraszam. No i na Discorda dzisiaj będzie afterek. Zapraszam. Ostatnio dużo tych afterków i bardzo długie. Dzięki naszemu oczywiście też. Dzięki naszemu... O, chciałem powiedzieć impostorowi. Moderatorowi, czyli Biskotorowi. Serdecznie pozdrawiam. Jak go nazywamy? Moi drodzy, Buzela. Daria. No dobrze, no słuchaj. Chyba, że jeszcze poczekam. Pamiętam tak, ostatnio poczekaj jeszcze tak minutka. Czemu Daria? Co to ma z Darią wspólnego? Chyba, że że Bartok znasz taką Daria. To tak z palców strzelo, bo on będzie potem umiał chyba snipe shot, albo coś tak jest tako szybko. To jest łasica czy co? No właśnie. Właśnie, to jest bardziej chyba łasica. Jakby zrobił śląski Pokédex, to bym wiedział, ale nie zrobiłem o tym. No to co, nazwiemy go Jam, nie? Oczywiście, no bo musi być, jak jest Jam, to łasica. Jak jest łasica pośle? Nie ma chyba odpowiednika. Nie kojarzę.
Ja też wszystkich tak nie pamiętam. Jam. Krzyknikiem, ja sobie zobaczę. Łaska! To będzie jam łaska zrobimy, co? Żeby tak to połączyć, będzie jam. Nie wiem, czy w ogóle użyjemy to. Klasyk. Będzie jam laska. Nie ma ły. Ja. Będzie jam laska. Albo mamy tu jest jeszcze takie. Others. I będzie z wykrzyknikiem. Git, u mnie się łaska mówiło, no. No łaska, no. Ja. Jak ekran stoi. Proszę powiedzieć, czy u wszystkich tak jest. Git jest. No, Bartox, proszę mi tutaj nie robić tutaj chaosu. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, tam nic nie zrobi, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy. No to cisnemy. Jest te glancy i pompukiel na glancy. Dobra. Dribble, aha, ja. Okej, dobra, następnie jest Gloom. Gloom. Dzisiaj będę używał jak najwięcej tych pokosów, żeby nie było tak, że to są Fluffy. Żeby nie było tak, że to są, wiecie, że używam Charizarda. Dzisiaj mamy za zadanie takie, mamy mieć Charizarda. When I was Mountain Rush, I found a strange tooth. Dragon, give to you. Dragon Fang. Jedyne kto ma jakiś smoczy atak to jest Flundra i ma Twistera. Tu nie godą o planszy. To u mnie działa. No to spoko Bartox, cieszę się, że działa. Zaleję sobie herbatka. Obejrzymy. TM4, co to jest TM4? Dostaliśmy TM4 i to jest Calm Mind. O, to ciekawe, to się przyda na psychiczne Pokemony, jak jakiś będę miał, he. Wątpię. Nikt nie chce się ciuć. To jest zabala. Tu Revive, o! Revive się fest przyda. To się fest nam przyda. Polecam. No, w końcu ktoś chce się... O nie, czekaj, bo to jest zimny, nie? No to... ty misiu, ty... Okej. A, bo jeszcze właśnie, bo tam Exp Sharpa jeszcze mamy. Napiszcie, czy komu damy Exp Sharpa. Bo już mówię. Exp ma Growlite i Flundra ma Exp Sharpa. A, Flundra ma. Dobra. Saturn, okej. No. Dobrze. Ale mamy jeszcze jednego, to możemy jeszcze komuś dać. Bo mamy 2 Exp-Shary. Więc domy to może... Flundra już ma. Może Purpuritarowi, co? Bo Purpuritar nie będzie jakoś... Dopóki nie będzie Tyranitarem, to on nie będzie jakoś... Przekotem, nie? Ty co? I love living in the sea every day I can take a swim. No świetna, rewelacyjnie, to polecam. To mysza ładnie pociśnie. Skorupi! To jest do cholery. A, wiedziałem, znaczy ja wiedziałem jak go wygląda, ale... Buzel to bierzemy Sztrommysza, bo Sztrommysza jest dobra na tyle. Okej, Purpuritar i Flundra dostali trochę. Dojedziemy 2 na 2? Nie. Pada. O, tutaj się nic nie dzieje. Co to jest za plaża? Kto kupił ta plaża, że jest taka nudno? No, TM13. Obejrzymy, co mamy za TM13. To jest Ice Beam. O jest. No, Flundra będzie miała Ice Beam.
Ale to już daj, ale Flundra się chyba nauczy Ice Beam, nie? Proszę powiedzieć, czy Flundra się nauczy Ice Beam. Bo wiecie, żeby to miało sens. A Kingler. O, Kinglera to by se chycił, nie? By było... Apium. Co to był Apium, bo mam dziurę w głowie. A, małpka. Ej, taka małpka lubelskiej tu mi się pojawiła. Dobra. Jacek jest... To, że Jacek jest głupi, to ja wiem. Tak albo nie. No i to jest świetna odpowiedź, Kaza. O to chodzi. Widzę, że rozwiałeś wszelkie moje wątpliwości. To jest... Ja wiem, jakby tak na studiach było, to kurde. Z niektórymi się tak gadało właśnie. Dobra, to tu dużo bal. Escape rope, no to z plaży na pewno. Ty co? Chcesz się? Nie chcesz się. Łazimy po tej plaży, kukamy co i jak. O. Na stariu. Whooper trzeba zmienić na... No nie jest OP. Zawsze mówiłem, że Trico ogólnie był OP. Był bardzo dobrym Pokémonem starterem. Jak zrobię śląski Pokédex o trzeciej generacji starterów. W ogóle wszystkie 3 startery to jest chyba jeden z lepszych, że wszystkie 3 startery są bardzo dobre. Jeden z najlepszych wszystkich 3 starterów Pokémon. Tak, możecie oczywiście dać do dyskusji to, nie? Że znacie lepsze 3 startery. Ale nawet bym powiedział, że te 3 są lepsze, znaczy lepsze, no dla mnie lepsze niż nawet pierwsze. Że wszystkie 3 się fajnie sprawdzają i są unikalne. Bo wiecie, no macie Charmander, Bulbasaur i Squirtle są dobre, nie? Ale na przykład tutaj macie i wodno-ziemnego, i tu macie po 2 typy. No ten ma akurat jeden, nie? Ten będzie miał chyba jeden z tego co pamiętam, Sceptile, ale on jest też taki, jest dobry, jest solidny, to są też solidne Pokémony. Tak jak powiedział, że jak robię śląskie Pokédex pierwszej że one są solidne, tak samo jak powiedział, jak to powiedział chyba o drugiej generacji, też tak powiedział w sumie. Solidne Pokémony. Dobra, łapiemy, bo to jest nowa łapiemy, co to jest? Kuki! Chytomy kuki. Będziemy mieli wciul tych wodnych Pokémonów. Jest raczej woli Mudkip. No Mudkip też jest dobry, tak. To jest coś takiego jak Whooper. Tylko, że trochę lepszy. Ale nie, dla mnie tutaj akurat zawsze jak... Czekajcie, tak, że w pierwszej był Charmander, w drugiej był mój ulubiony, to był oczywiście Totodile. I też Quidla Vejtyfazjona ogólnie też bardzo lubiłem, ale tu bardziej się uformował Totodile. To tutaj, no to w sumie tak, w pierwszej generacji był ognisty, mój ulubiony, we drugiej generacji był wodny, a w trzeciej był ten, trawiasty. Ale tak richtig akurat tak wyszło. Powiem wam. To... ale... Dobra, Krabi. Jak nazywamy krabie? Krabi. Może Kuki. To jest C-O-K-I-E. No, jak nazywamy? Chyba, że po śląsku, ale po śląsku... Surimi? Albo tak jak chcesz. Ale czemu Surimi? Chyba, że to jest po japońsku, ja czegoś nie wiem. Asar może być ten, bo może coś jest fajnego. Siemano, siemanko, cześć, witaj tu Wiro, Curik. Wiem, teraz stoi, tak. Ekran stoi, teraz się rusza. Burger, siemano Fizer. Kraboburger. Ale nie no, burger to bardziej. Ale są paluszki krabowe Aha, ja. Kurde, mi się z rybnymi pochrzaniło. No dobra, to niech będzie surimi. Spoko. I tak nie wiem, czy będziemy używać, zobaczymy. I chciałbym powiedzieć, że to jest pierwsze wyzwanie takie Pokémonka i nie używam w ogóle suksów. Że jak ja ich boostuję, te Pokémony, to ja naprawdę łażę po krzakach i jadę z nimi.
To brzmi źle. Ale no co, no nie będę was cyganił, no. Łażę po krzakach, jadę z nim. Taki jest durny. No to jest cały czas to samo, nie? Seaport? Co? A, Seaport. No to idziemy do trzeciego, tak, idziemy do trzeciego. Dobrze, idziemy. Nie, to Dailik. Shelter, dobra, Shelter, jedziemy. Jeszcze mogę nabić, bo to ma chyba 35 level ma. Więc mogę i tak nawet gdyby był level cap, chociaż nie ma tutaj, nie dałem sobie level capa, bo capę to ja mogę mieć, wiecie. I teraz siemanko, tak naprawdę byłem od początku streama, tylko rysowałem po prostu. A to spoko, fajnie. Oczywiście jak ktoś też jeszcze rysuje, albo chce się czymś poasić, to zapraszam do Discorda, tam są mazy i aszenie się. Dziękuję za ciasteczka, Fizer oczywiście. Coś minęło przez te 20 minut? No to, że tak złapał Kuki, czyli Krabi, Buzela, no tak to raczej nic. A, dalej przyszczekujemy na placuszki zjadłem, bo chory też. O, chory, że źle. To wszystkiego, żebyś wykurował życza. Poliłek. Ale tu nie chytamy, bo już tu byliśmy. To są te same krzoki, że tak powiem. Aha, okej, dobra, jesteśmy w Sandport, dobra. Dobra, już są w Sandporcie. Jak się tu coś zdarzy, jakaś fabuła, to Fred czytaj, pamiętaj, nie tak ostatnio baranie, żeś kukał, bo nie chciał ci się czytać. Ciekawe, czy jakiegoś fajnego pokazu zdobędziemy. O, surf, może surf tu zdobędziemy, to fajnie. O, super rod dostaliśmy, to jest... Abyśmy mieli mało wodnych Pokemonów te. Kogo w te... Ojojoj! Ojoj! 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 Ej kurde, dla prasa. No rozpieszczają, fez. Były placki, zaraz podejście na deser, dobra. Znaczy, ja tylko wytorbia ta flundra po to, żeby la prasa wziąć. Ale będziemy dalej flundrą grać. Spokojnie. Tutaj imion nie mogę udawać, bo nie mo... No co mi zawadzasz tu, pierunie? Ale... zrobimy tak. Pod koniec, przypomnijcie mi też, żebyśmy zrobili tak, że wybierzemy jakim Pokemonem chcemy grać następnym razem. Możemy tym rotować, tylko musicie mi dać znać pod koniec i następnym razem po prostu tak dobiję te levele tym Pokemonom, żeby były na równi i będziemy szpilać że zrobimy coś takiego fajnego, że mamy tyle Pokemonów, tyle tych wariantów, że pod koniec odcinka będziemy decydować w którym składem będziemy grać. Kogo chcecie obejrzeć w tym teamie w następnym odcinku. Co wy na to? Coś mnie złapało, niestety musiałem pracę odpuścić, pół dnia przez prawie wracam z domu. To dobrze, ale dobrze, żeś spał. Jak spał, żeś dobrze. Ciasteczka bym dać, a wafelki, żeś sam zażarł. O ty pierunie. Nie no, fajnie. Każdy miał smaka. A ty. Czekam, popatrzę chociaż i podziwiam. To dobrze. Od połowy zacząłem cię słuchać i się zgadzam. No to mi się podoba. Więc pod koniec tego... Pod koniec tego będziemy tak robić, że będziemy sobie wybierać Waterstone. O, Waterstone. Dobra, ale Waterstone nikt nie potrzebuje Waterstone. Okej, ten Name Rater. Dobra! Dobra, Growla, jak jego zmienimy? Dobra, jak nazywamy tego kota? Znaczy to nie jest, no ale to jest przekot. Jak go nazywamy? Ale powiem, i bardziej patrzymy już na to, że to jest Sceptile. Jak go nazywamy? Słuchajcie, to będzie zmiana nazewnictwa i tak dalej. Rakietnik? A czemu to jest rakietnik? Jak byśmy go nazywali? Bo Sceptile ma zamiast ogółu na rakietę. Czy on miał cekę? To jest kameleon, właśnie.
Ale czekaj, nie, wiem, że teraz się nie rusza ekran, bo Józek otworzył ten. Aż sobie wpiszę. Czy to jest rakieta? Camilo. Camilo. No dobra, dobra. Okej, rzucie. Jo, Camilo. No dobra, to będzie Camilo. Dobra. My i... Bardziej na choinkę. No właśnie to jest tak, właśnie to jest tak. No, to już bardziej choinkę na ogonie. To by takie... To już jest takie Last Christmas, ale taki marzec. Ta choinka tak na zoli by była. Ale niech będzie Kamile, tak że chcą i... O. Niech będzie, ale jeszcze będzie ten, jeszcze musimy bardziej, no... Jeszcze będzie następny. Proszę pana, pupitar. Znaczy to będzie już tyranitar. Więc jak tyranitara nazwiemy? Proszę bardzo. Proszę o propozycję na czasie. Nazwij go George Michael jak Last Christmas. No, już mogę, no. Aha, dobra, bo ja o mega ewolucji pomyślałem i się jeszcze... Przepraszam, że powodzenia was bardzo spoko. Skoter, za takie przywitanie. Gdybyś nie był moderatorem, to masz pana Elowinka, cześć. Tyran. Jak tyranitara nazwiemy? Co w tym złego? Nie no, oczywiście, że nic. To chyba oczywiście. Pokezilla, Godzilla. Właśnie, a jakoś tak dlatego, bo jest mega kotem. Pokezilla ma mój głos. O! Eluwa biskotera, dokładnie. Gitara się ma jeszcze. Trzeba. Dobra, i pianino nara. Dobra, już. Dobra, no to Pokezilla, skoro tutaj jest taki głos. Dołożę Tyrazilla do pieca. Tyrazilla. Dobra, to jest 2 głosy na Pokezilla, 2 razy na Tyrazilla. To jakie? No to jeszcze nic nie dał, czekajcie. Bartox. Pozdro 106 na rejonie. Muzil. Sorry, Tubiro, przepraszam. Ale Tubiro, sorry, ale Tubiro mnie naprawdę Mozillą przekonał. Jakie głup... Co ty masz? Co to jest za... Sorry, ja bym na to nie pogodził wszystkich. Ja biorę... Sorry, ale ja biorę Mozillę. Przepraszam bardzo. Ja wiem, że niby jest... Znaczy nie ma demokracji tutaj. Ale Mozilla... Ja nie... Ty to masz łeb. Ale serio, ja bym siedział i tak myślał nad tym 3 lata i bym tego nie wymyślił. Mozilla, ale tak się nie spodziewałem. Ja się zawsze śmieję z takich rzeczy, jak ja się wcale nie spodziewałem. Jak uważasz? Tak, no. Mozilla. To ani to nie jest lis. Kurde. Mozilla. Sorry. Dobra. Jak coś, to będziemy do tego hopa wracać. I później ponazwiemy inne te Pokemony. No ale to takim składem chyba pocisnę. Tak będzie, dobra. To jest nazwa przeglądarki narodowej. No ja wiem właśnie. Aha, to znaczy Mozilla, bo nie jest tutaj. Tak, to jest nazwa przeglądarki narodowej. Tak, żeby warto już. Biskoter wszystko wyjaśnił, dzięki. Dobra, a ja się zajmę szpilem bardziej. Oczywiście tu jeszcze wspominam dla tych co doszli. Będzie dzisiaj after. Zapraszam na Discordzie. Link w opisie dla nowych oczywiście. Serdecznie zapraszam. I jutro będzie nie śląski, będzie jutro przygoda Asha Ketchupa. Mam nadzieję, że o tutaj coś będzie. To będzie przygoda Asha Ketchupa. Bo dzisiaj już zmontowałem pół i muszę dzisiaj skończyć to, bo miało być dzisiaj, ale no nie zdążyłem. I będzie mniej troszeczkę w tym tygodniu filmów i live'ów. Znaczy we czwartek będzie na 90%. Dam jeszcze znać jutro. Ale w weekend nie będzie, bo nie mam je cały weekend. Nie będzie live'a, ale ostatnio nadrobiłem, więc
Więc mamy tutaj standard Liège. Co to jest? No sorry, oni... No co mnie to obchodzi? Siemano, ja chcę na SS Anona. A, nie ma ten, dobra. Widzę, jak gdyby to chyba przeglądarkiem, tak, a może być tak pod koniec jakiś quiz, dawno nie było. O, no to mogę zrobić. Ale to chcesz... ale to felki dobre. Dobrze, a teraz napiszcie mi tutaj oczywiście na czacie. Chcecie quiz śląski, czy wiecie, te obrazki z Pokemonów? To zrobię takie przybliżenie, żeście zgadywali. Napiszcie, to możemy zrobić. Bardzo fajna idea, Hasar, dlatego też jesteś moderatorką. Piszcie, a my co? Że jeszcze łażę i tu przeglądam. Dobra, teraz czytaj to, Fred. Siema Wiolka, Izek jest Steven. Izek jest Chuchany. Dobra, jest Champions League. Aż, Godo tobie, ja. A Izek jest Lukas. Jim, aha, to z nim będę się prał, dobra. Czekam na to, żeby pocisnąć Zeppelinem do Teama Atari Iceland, aż godą, że masz skilla i wiele masz za sobą ciulaniu się. Wiolka, weź kuknij, team para. Próbuję Rose? Nie wiem co znaczy Rose. Nie jest aż tak dobry, chyba tu... A dobra, już wiem, żeby coś takiego chyba okiego znaleźć, dwóch czarne Pokemony i mają Blue Orb i Red Orb i Maniana i Terra i jutro i pojutrze. Steven, czy chcesz cisnąć z wami? Ja! Dobra, jedziemy. Znaczy Wiolka tak niegodne, nie? O jaki kłus, bo ja nie tutejszy. A to co kukniesz, zobaczysz. Tu chce Pokemony. Nawet razy 2. Gance Galoba fajnie, to super. Ja i tak nic nie ogarnę dzisiaj, ale na afterek postaram się wpaść. Na chwilkę golfa, super. Jedynie to mnie boksuje nawet same pytanie, a to mu chwali, bo placków naważyła z gulaszem. Słuchaj! Muszę poprawić swoją reputację. Słuchaj, nieprawda, to jest fest dobra reputacja, bo ty żeś godał Hasar i jak uważać te placki, słuchaj, ty jest właśnie tym zakulisowym majstrem, słuchaj. O, Fred daje słowo po śląsku, my zgadujemy quiz śląski, a to jest wytłumaczenie, tak, do Fizera już czytam, no. Więc tutaj na razie jest na Pokemony bardziej, a Pokemony właśnie to jest to, że na przybliżeniu zady jakieś Pokemona i bardzo dobrze, żeś to powiedziała. Bronzor to je... Nie no, użyję tutaj łognika, dlatego, no bo Bronzor to jest stalowy. Ale no tu go wiecie, to jest tylko... No tu się coś dzieje, nie możemy ten... Dobra, Maniana, Terra i potem też przyjdzie... No, obudziło 2 legendarne Pokemony. Blue Orb i Terra Orb to ciekawe jakie. Żaden się nie spodziewał. To jest żołądek do serca. Ja mówię papa. Idę rysować moje kotki. Na razie, Fizer, fajnie żeś był. No Pitera znowu. Ktoś zajrzał tam kaniecza, ale może rację. No dobra, to zrobimy te, ale to będę musiał się przygotować. Będziecie musieli dać mi później chwilkę. Do tego. Znowu Bronzora. No, nie no, muszę dać Ługnika, bo ja tu nie chcę stracić tych Pokemonów. Jak już trzeba, to oddam już tego Ługnika. Ale... damy pół Pitera. Znaczy Mozilla, co ja torbia. Nauczył kiedyś. To ten kocik mi dużo nie zrobi. Czekaj, a spróbujmy. Dobra, jak ja stracę Pupitara, to mnie Mozilla, to mnie piorun jasny szczeli. Flundry dzisiaj nie było. Dobra, jednak zmienimy. A damy Flundrę. On będzie miał elektryczny. Dobrze jest. Flundra ładnie poszła z tym, elegancko. Dobrze idzie, dobrze idzie.
Ale tego Fuzela nie wiem, czy Fizer po prostu nie nazwać. Interesuje jak swoje francuskie dzieło. Jakie francuskie dziełki, o czym ty gadasz? Jon Snow. Był taki mem, tak. Nie, już się zaczyna. Po prostu. Co ty chcesz? Team Parabuch. On się tu mi leczy, więc to jest Pugly, to jest kocik. Dobra, te... Drift Blim? Ten grzyb. Wiemy. To źle bardzo wygląda z tym Gajaradosem. Trzymaj się, wielka. Dobra, co jest? Dobra, z czym oni walczą? Bo tu jest. Aha, dobra, stanki to jest. Dobra, to są stanki. I znowu, że się z ty pierunie wytorbij stąd, ja z tobą nie chcę. Poproszę o odmówienie paciorków. A skąd ja mam wiedzieć, że to będzie ten? Ale on jest szybszy. Dobra, jest git. Raihan, dobra, tak. Nie, tutaj musimy zagrać Picobello. Dobrze jest. Maria, oje. Faflak, przeżyj. Nie możemy tak robić. Tak się nie robi. Kamilo będzie odporny. Dobra, sorry. Musi być to grzyb. Łognik 40. Trudno. Nie chciałem stracić żadnego. To by odmienię moje życie o 360 stopni. No, moje nawet o 720. Czasami nie mogę, ja z wami nie mogę gadać. Dobra, ci się piorą i Rayquaza pewnie się pojawi. A nie Arceus, dobra. To jest dziwne, że Frela leży u niego w ten, a on się kukła na ciebie. To... Nie nazywaj tak Buzela, bo nie lubię, zawsze przeciw niemu walczę, a w chłopie szybszy i szybki. Tak, to prawda. No dobra, to tak nie nazwę. Tam z rodzickimi dziechami widziałem kiedyś z Charmanderem albo z Charizardem. No było coś takiego. Ja mówię, jest tak głupio, jednak cieszy w jakiś sposób. Iść. Robię sobie zupkę chińską w mikrofalówce i to działa. No to gratulacje, Bartok. Jak zrobisz w piekarniku, to daj znać. Ciepnij w ogóle do bradrury i to. Właśnie, bradrura to piekarnik. Ciepnij to do bradrury. Już taki obrotny, jak Tony Hawk już robić. Oj, biskota, ja widzę, że to już dzisiaj... Ty dzisiaj masz cug na takie gotki. No dobrze macie, u mnie tylko 2 razy 180. Kurde, u mnie 4 razy 90. Albo 8 razy 90, 45. Wiecie, jak nie chcę tak najpierw, to się obrócę na tym krześle jeszcze tyle razy. Jest. Nie da, tu się normalnie nie da go dać. To zawsze jest... Fajnie, mi się zawsze to podoba oczywiście. Dobra, to cisnemy do lidera, no bo wiecie, tak fajnie to robię, już 40 minut gromy, a tutaj... Totalnie, a co to jest? Lightcon, no latarnia, wiadomo to jest. Dobra, idziemy tu, nie? Ty! Gdzie tu je? Bright Power, co to? Iron Taila, a pamiętacie z faretów Iron Taila? No i tam Cast Agler to Redux ATC. No dobrze, no to damy ATC. A. To musi tak zawsze trafiać. Może niech trafią. Camilo, niech będzie. Jak będziecie nazywać ośmiornicę, to musimy nazwać Intenfished. In me baby right. Lepiej doktor, ale to obejrzymy, to wiesz, to jak będzie, to wtedy domy. Dobra, to czekajcie, ale musimy zrobić ornung.
Żeby tu były te, teraz czasowo jeśli chodzi o nasz stream. Zrobimy tak, że zrobimy to do 20:30 będziemy szpileć w to, o 20:30 będzie quiz po śląsku, znaczy quiz z tego, tych życi. Quiz nie, no, nie, już się nie, się nie będę wykręcał. Knola to, powiedział jak tak, bier za to odpowiedzialność. Nie, tylko nie gadaj. Nie, myślałem, że to pęka już. A, tu nikogo nie ma, tu jest czegoś nie zrobił. Ukazy typ wodny. No nie, powiem ci, po sali myślałem, że ogień. A nie, mogę iść do góry, ale tu nikogo nie ma, tu chyba jeszcze w ogóle go nie ma, tego... Dera, no właśnie, kapłek się. No i oczywiście nie, dobra, to idziemy do latarni. Dobrze zrobiłem, że tak tu po los. No będziemy mieli troszeczkę troszeczkę wyższy level chyba niż nasz lider, ale no co zrobię, że trzeba, no trzeba ich rąbnąć, nie? Wiecie, ale tutaj jest domy Camilo. Camilo się trochę podszkoli. No to jest idealnie, proszę państwa. Ludzie, tu nikogo nie ma. Jak nikogo nie ma? No mnie za chwilę kaka. Adieu, my friend. Na razie, Fizer, siemanko. Powodzenia w rysowaniu. Jak nikogo nie... Aha, bo tam nikogo nie ma. Dobra, w tym. W teamie. Wiem. Oj. Zagadałem się. Tego nie widzieliście, to się nie odbywa. Papa, Fizer, cześć. To tam, wiecie, amnezja. No bo ja się zagadałem, nie, przy walkach Fred nie godej, tylko rób. Tego nie było tam. Nie, no musi być, ja go muszę mieć, to nie mamy roślinnego jeszcze. Woda też się rozumie. Jak zrobię ze swojej richtig głupoty, to okej. To nie. To jest mój nasyp. No nie no, Camilo jeszcze nawet nie był tym. Jak już będzie potem tym z Septilem, to już może pójść wek, ale tu mi go szkoda. Blade. A, okej. Tentakul, mień na sztrą myszę. Jak się skupię, to nie stracę nikogo, ale muszę się skupić. Mamy już rajczy, no właśnie. Strasznie ładna lokacja. Dziękuję, to ja to nie robiłem. Prawie 7 na B, że ktoś zginął. No ja też. Ja szur żyję, słuchaj, żyję. Nie, no, jak się skupia i stracę ze swojej głupoty, tak, ale jak się zagodą, to... Teraz mogę go stracić. Nie, przy walkach muszę się skupiać po prostu. No nie no, powiedzcie mi, no nie tęsknilibyście za Kamilem. Dopiero co miał imię, już idzie wek. Tak nie może być. Tak się nie robi. Nie, pamiętajcie, liczy się spektakl. A Camilo idzie. A? Dobrze i elegancko. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, muszę zmienić. Armii na stronę. Jest. I widzicie, da się. Jak się skupię, to oni przeżyją. Panowie, wychodzimy.
Ja już świeczkę dam, ale co ja to gaś chłopie! Nie no, idę uzdrawiać, bo oni mi są potrzebni. Wiem, że to ten, no ale no słuchajcie. Bo teoretycznie to się nie wyda... O kurde, no otwarłem ino na 3 sekundy. Te pieruńskie okno. I oni wiem, jak to jest, że wczoraj rano był mróz. Wiem, bo musiałem kwiatki podlać i patrzę, a tam piździ. I pierunie... myślałem, że myszy elektryki. Co się dzieje? A, czyli tyle sobie po prostu poszedłeś do latarni, a nie na Arbeit, ja? Tak grzyb. Opie, kto cię zrobił tym terem? Dał się, zostałem czarnym glinem. Dobrze, super bardzo. To dobrze, dobra. Jadymy. O, ja już są. Ale nie, no to damy tego Camilo, nie? El Camilo, tylko on tu jest... Ja ze Sealem zawsze miałem problem, bo nie wiedziałem, czy on jest lodowy, czy lodowo... czy wodny. Kurde, no z tym to był zawsze tak... On jest lodowo-wodny, nie? Seal, albo Dugong. Ganzegal. Aż trom mysza. Bo on to ma chyba Kindred na 35, z tego co dzisiaj wspominałem. Więc mogę jeszcze tą próbować. Jakby tak jeszcze Mega Dream by się nauczył. Ten... O dobrze. Tego trzeba pokonać. Uła! A, Thunderbolt jest. Flundra i tam zbierają z X-Sharpa, nie? No, pierwszy raz powiem wam, że jak wiecie, mieliśmy Charizarda OP, to może być ciężko. Może być ciężko, ale walczymy, nie boimy się, podchodzimy. To na nowo, nie? Na nowo muszę... Ale okej. Podchodzimy, ja sobie oczywiście zapiszę na wszelki wypadek, jakby mi grę wywaliło, hehehe. Więc idziemy, durś. Lepiej tak niż na streamie się grumica pali. Dokładnie. No jest jego ewolucja, wiem, że... No spoko, ale spoko. Dobra. Ja sobie jeszcze Kuknana ściąga, bo to nie jest zabronione. Pierwszego ma Oliktobery. No wiecie, ta ośmiornica czerwona. Na 32. To na niego możemy dać już naszego Kamila, bo on ma jeszcze Tentacruela, a my potrzebujemy na Tentacruela do my... Ła, niedobrze, Flundra. Niedobrze, już jest niedobrze, a co dopiero jak mnie szlak trafi. Szybszy. To my tu kojfniemy. Ja tego nie zapisałem, nie? Trudno. Ło! Aż mi się palce spociły. To był błąd. No musiałem dać Charizarda, bo bym nam kojfnął. No dobra, ktoś nie skończył. No udało się. Ale musiałem dać Charizarda na koniec, bo nie chciałem nikogo stracić. I się udało za pierwszym razem, moi drodzy. Więc ja jestem bardzo... Waterpulse, no świetnie, przecież to umie moja ta Flundra. Więc udało się przeżyć. Musieliśmy mi dać ognika, no ale... Wolałem dać już tu ognika,
niż stracić Sztromysza albo naszego kochanego Camilo. Więc udało się, mamy trzecią odznakę, czyli minimum na dzisiaj jest zrobione, moi drodzy, ale pociśniemy jeszcze dalej, oczywiście. Dobra, następny to jest Dark Dusk. Tomek je tym i jest tam 40 level, czyli możemy do 40 levela to robić w sumie. Znaczy nie ma level capa oficjalnego, ale już tak zrobiłem. Albatrosa będziemy teraz... Albatrosa będę mieć dziś. No dobrze, dobrze, więc jak się udało, moi drodzy, ja się bardzo cieszę. Mamy trzecią odznakę i jedziemy dalej, tylko Kaj. Otwórz mi to pierunie. Nie. Tak nie przekonała go moja gotka, żeby mnie wpuścił. Tutaj nic nie ma. Szkoda, że nie mam mapy, albo pewnie mam, ale nie czytałem. No bo po co? Ale tych przelos. A, no dobra, świetnie. Domykają, mam iść dopiero, nie czekają. Mam mapa w ogóle. Dobrze. I gdzie my mamy, moi kochani, pójść, co? Bo ja nie wiem, takie tempy trochę. Ale tylko trochę. Może mi pałka kupicie. Do cię nie kupi. Powiedz, że wy możecie mi coś kupować, kto to widział, ty. O, może pójdziesz, może po prostu Fred pójdziesz na dół. No właśnie, dobra, ale to Albatrosem będziemy Albatrosem. Ale tam są te mroczne Pokemony, więc musimy mieć kogoś psychicznego. Wiem, że ja się też nadaję, ale niestety nie mam je w tej grze. No, będziemy mieli mały problem. Nie śpi, weź go obudź. Dobra, ale możemy tu coś chycić. No, a ta Abra by się przydała, nie? Teraz poszło. Tak, ładnie idzie. A, ty trenujesz, żeby levele nabicie. O, to są Duskule. Duskule. Tam, jak smasza nie mam. Tak, setka. No ja wiem, że się będę z nim chillu. A to jest ten lider następny. To dzisiaj dwóch liderów zrobimy. Tacy dobrze będziemy. Działa. Nie wywaliło nic. Jakby stream waliło albo coś, to napiszcie oczywiście proszę na... Wiecie, na DC, nie? O. Ale dobra, nacisnemy tu dalej. O, Rock Smash tu dostaliśmy. Dobra, czyli pójdziemy na dół. Ale tu co jeszcze chycymy? Powder. This is backtime mówię, a my nie mamy backtime. Dobra, aby było jakieś... Ja, ale Venonat psychika, nie? Venomow będzie umiał psychik przecież. To nie? Go chycymy. Dobra, jak nazwiemy Venonata? Tylko, że on będzie... Ja nie wiem, czy go Szmaterlok po prostu nie nazwać, nie? Jak się potem wyewoluuje. Jak nazywamy Venonata, moi drodzy? Nie mam na niego pomysłu. A jak jest purgający ten, no to nie, to będzie jakieś jako szmaterlok jakiś, nie? Jakby tego szmaterloka nazywać? Mota. Moty latają, no. A no właśnie, bo to bardziej ćma, no właśnie, to może bardziej ćma to będzie. Masz rację, to będzie mota. Chciałem powiedzieć Tiago Motta, ale dobra.
To moty, dobra. Widzę, że tutaj jest to poczeką, wiem, czasie ten. Latałem, dobra. No, to mota będzie. Mota ciśnie. Tego zobaczymy jeszcze jakie tu inne Pokemony. No, też by było. Spojrzymy jakie jeszcze tu inne Pokemony są. O, Atot. No, ale Venonata to niezły. Na mnie nie czekaj, Freddy. Dobrze, przekonałeś mnie. Nie ma problemu, dobra. Komu damy Rock Smash? Bo mi tu... Nie, dla mnie to już taki główny skład, szczerze mówiąc. Wiem, to zmienimy, ale kogo wydupcamy? Może na razie nie jego, ale to jest po to, żebyśmy I Rock Smasha komu damy? Lapras, który na 10 sobie. Może damy temu Snorlaxowi Rock Smasha, nie? On będzie na pewno umiał. No na pewno, Fred. Ty jest hopie... Jest udany jak ta Mota właśnie co zaświecił. Chyba, że Mota umie. Mota będzie umiała... Ale Krabi będzie umiał, na pewno. Krabi będzie umiał. No jasne, Surimi. Dobra, damy mu. Daliśmy Surimitem. Ale nie martwcie się, Kamilo wróci. Ale nie stracili, ja się bardzo cieszę, żeśmy nie stracili żadnego Poksa. Przy tym trzecim liderze oczywiście. Proszę mi tu nie zarzucać. Ja i tak będę, i tak ich trochę tam dum na wyższy. Oj. Musimy dać ognika. Na stalowe nie mamy. Buzel jest. Mam mysza na Buzela. Thunderbolt. Relow. Dobrze, na niego mówisz. Dobra, no to słuchajcie, jedziemy dalej. Dobra, cofniemy się, bo nie wiem, czy to jest ten. To jest nowe? Nie, to jest ta sama droga, więc nie mogę go chycić. To jest to samo, co tutaj. Ja. Dobrze, więc tutaj nie musiałem. Karmory by się przydał, co? A Growlite'a mamy. Ale to są inne Pokemony, nie? Nie, to jest te same, dobra, bo widzę, że Shadow. Murką, ojeruna, patrzcie co nam uciekło. Ale to czekajcie, nie, ja muszę robić, czy ten Skarmory jest... Tak, to jest to samo, dobra. Murką by się przydał. Ale niestety nie ma. Więc jadymy dalej. O nie! Blablabla. Kurde, te on ma wysokie. Ojojojoj, a jeszcze tutaj mam tego. Trudno. Rain Dance. Tundrę nie chcemy, po co mi to? Mysza Thunderbolt, elegancko. A, to jest, że na Ericha my tu walczymy, dobra no. Co tu możemy znaleźć? Tu mamy Ultra Bala, dobra, Bala się przyda. Nie chcę mi się już wracać do tego. Wiecie, do Poké Center, więc dałem mu full heal'a. Super Potiona, bo... Dobra, niech się ten... Relow trochę na hapa. Będą Moonlocast. Jest git. Przepraszam, dam ognika, ale chciałem, bo dostałem Moonlocka i nie wiedziałem czy... Moonwalka, hehe. Dostałem Moonwalka, proszę państwa. Calcium, Calcium się... Ale to jest cały czas to jest to cały czas... Ojej, tutaj misiu, jesteś do tyłu trochę. Dobrze. Bater. Albatrosa nie mogę dać.
Dobrze. To myszcza, no kogo mam tu innego dać? Mi załatwią naszego kochanego, wiecie kogo? Mozilla i co będzie? Dobra, jesteśmy w National Park. Dobrze, jest git. Dobra, tu Pupiter jeszcze przeżyje. Oj, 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 oj. Kurde, muszę fest patrzeć, żeby mi tutaj nie rozwalili tego, ale jest git, kurde, Mozilla jak wejdzie to... Tutaj nie ma żadnej reklamy, proszę państwa. Hej, hej, cześć, siemanko. No, tutaj połaził jeszcze. Nie, bo chcę do Poké Center iść, dlatego... Oj, nie, Heracrossa przykro mi, ale musimy dać, bo ledwo żyjemy. Musimy dać ognika. Nie mamy już nikogo, musimy dać ognika, bo nie przeskoczymy tego. Nie, ja muszę się Zurich wrócić do Poké Center, żebyśmy normalnie zagrali, bo się po prostu nie da, no jest za trudno. Nie chcę stracić nikogo tutaj. Szkoda, jakby chciał, to by było dziwne. Zupka mi się zrobiła, jest fest dobra. No to smacznego życzę oczywiście, Bartek. Serdecznie. Ja dzisiaj z ich nudle wdupił. Powiem wam, jak sobie zrobił 3500 kalorii i jak ja nawet to zeżrę jedzenia, ale jak Jezek dostał najpierw ryż, wiecie, tam z warzywomy, potem za 2 godziny, bo za 3 mam zeżrę jeszcze komosa ryżową, jeszcze tam z mięsem, to tak zapycha, że tego się zjeść nie da. To jest tak za dwa posiłki za dużo obok siebie objętościowo. Chyba trochę. Dobra, poklachamy sobie jeszcze tu z każdym. O 20:30 oczywiście będzie quiz, więc serdecznie zapraszam. Ale nasz, czekajcie. Nie, ja tu mogę chycić, to jest prawo i niespodzianki. Pytamy tutaj pierwszego, lepszego Pokemona. W tym tropsku, nie? Ciekawe, kto tam będzie, może jakiś... Mógł być nawet jakiś bebok, żeby go stracić w tym... w liderze. I... Dobra, mamy Starly. Jak go nazywamy? No i drugiego ptoka... Drugi ptok będzie dobry. O, ja bym taką komosę z jakimś dobrym mięskiem. No, a to jest bardzo dobre, ja uwielbiam komosę ryżową, ale... Kur... Tak zapycha, że jasno, ona sama w sobie zapycha strasznie. Dobra, jak nazywamy Starliego? Tego ptoka. Ale czekaj, najpierw na paczkę od hasa z plackami i guloszą. No Jan, słuchaj, to są priorytety, proszę cię. I teraz są priorytety, mój drogi. Dobra, Starly, bo ja go, czekaj, jak bym go nazwał? Beeflock. Nie wiem czemu. Będziemy mieli stara pora, jak dasz mu Tops Combat, to będzie niepokonany. No. Staraptora, przepraszam. Czekajcie, to może być... Jak to będzie Staraptor, ja wszystkie nazwę Goomb, bo tym nie używam, no właśnie. Ale czekaj, jak to będzie Staraptor, to może będzie stary od Ptora. Jest stary Ptor. Stary ptok. Czekaj, nie myślę. Stary łot ptoka. Jak byłoby ły, to bym dał łożeł, ale... to nie przejdzie. To nazwiemy, twój stary nazwiemy, co?
Jak stary to twój. No właśnie, widzisz mnie, że przejdzie. No to jedziemy, twój stary, no. Nie przerwa, słuchajcie, stary. Stary tor. Patrzcie, ale idealnie się mieści, no twój stary, no. Dobra, myślę, że możemy zamienić Albatrosa na twojego starego. To się nie wybroni, nie? No zobaczymy, jak jeszcze inne Pokemony tu można było chycić. O, Nidorana, aj! Kocia to nie chcę. No ale chyba dobrześmy trafili. Ale Nidorana, Nidokinga, oje. Twój stary idealnie się mieści. No właśnie, no. Mój stary się idealnie mieści, ja. Kurde, Machopa, aj, no już Machopa drugi raz żeśmy... Znaczy to nie przegapiliśmy, to po prostu... No nie wyskoczył na mnie za pierwszym. Jest, mamy full hela. Ale nie, słuchajcie, musimy lecieć Turik. Bo... No ale no, myślę, że będziemy grać twoim starym. Następny tytuł będzie Cisnemy twoim starym Beboki. Jest, ale kaj tu jest ten market. Ja chcę kupić balę. No wypadł mi stąd. 5 bali kupimy, dobra. I full hele to jest 5 jakby no. Max RPL kupimy ze 3, żeby no tak jasno nie trafił, znaczy mnie. Który by się nie zmieścił. Jakby ci to powiedzieć, no. Skoro tak mówisz... Ja nie wiem, Beboka to ja pewnie widziałem. Tak? Żeś widział kopanie Beboka, a Kai. To było Święto Barbara. Mieszkasz na grubie, a łocy moscorne jak wątle. Stary, Święto Barbara to mi się z Grzegorzem Poleczkiem. Tu jest ta dziura. Zawsze dziura w pocie. Co robisz? Co robisz? Czy ktoś chce dać quick low na przykład? Jeszcze z każdym poklachą, bo może mi to fajne poksa, nie? Bo oni tu fajnie rozdają poksy. To mi się podoba w tej grze, to fajnie dostajesz. Tu z nim klachałem. Klachałem jeszcze. Co my sobie nie klachał? Dobra. I tu nic nie ma i cisnemy na dół. Duże niebieskie we śnie. No są porypane. Ej, no. To trzeba... Albo... stawić... Nie, to oni dopiero zobaczyliby, co to jest porypane. Iknie, dobra, jedziemy. Ale tu jest ta dziura, dobra. PP up, dobra. I Focus Band. O, to ja szczególnie jak nie mamy nikogo piorącego się, to się... To... No to na te Close Combat u tego starego mogłoby się... To jest, ale jak ja to mam... Wiem, że tak trochę cisnę wartko, ale po prostu... Nie, tak nie przyjdę, to jak ją mam przyjść? Ja chcę ta bala z wierchu chycić, wiecie? Jeszcze mamy tak 20 minut szpilu tutaj. Co w ogóle? A, competition, dobra. Competition. Tutaj, dobra, jest ślepy ultra bal, dobrze, ładnie bale. Coś ty wysłał mi teraz. Kajsom moje lacie. Nie wiem, Kajson. Ja nie wiem.
A, żaden się nie spodziewał. Leci od starego. Dobra, jesteśmy w nowym mieście. Jak widzimy, tu są beboki. Bebok City. I mamy delikatny problem, bo nie mamy nic na beboki. Nie mogę wejść do tej wieży. A to jest ta przekrętu wieża, ja to pamiętam. Ta pasta. Chociaż dzisiaj miałem pasta do jedzenia, czyli nudle. Dajcie mi jakieś Pokemona, którego mogę wytorbić od razu po tym. Po tym jak pokoną. Odkąd mnie biskoter zahymnizował, to moje sny nie mają sensu. Mogę mieć głębsze albo być trochę chaotyczny, ale się ustabilizujesz, nie martw się. Niech twój stary wyciągnie pasa, bo żaden bebok nie przejdzie. No właśnie, bo musiał. Starego lumi, ty się ślepy, tyś na tego musz te pieruńskie trefy. Ja. O! O, i bierzemy go. Dobra, on może pójść weg. Było mi pewnie kojf, nie? Ty idzie z weg. On mi pewnie kojfnie, wiecie, na Beboxity, ale potrzebujemy kogoś takiego. Ale nim to już następny raz dobędziemy ta odznaka, nie? Bo to jest Ghost Flying. O, i tak teraz nic nie ma, to może mi tam... Może mi tam, wiesz, pucować, no. Giry może mi pucować sam. Dobra, kochanie mój Kamilku, wracasz. My cię chcemy. Weź tu. Ja tu zapiszę oczywiście, żeby mnie tam... Nie wiem, czy mnie tam wytorbi albo coś. Of Dark Twin. A, bo to są te teleporty. Nie, teleporty zrobimy następnym razem. Co tu? To nie idę. Idziemy tutaj. Idziemy dalej zwiedzać, ale za następnym razem zrobimy to, tylko po prostu przykokrzę trochę tych Pokemonów, ale przed Snorlaxy będą dobre, nie? Na te beboki, bo mi nic nie zrobią. Ale chociaż jak mi Dream Ether dadzą, to będzie i uśpią, to jest kaplica wtedy, nie? Moonstone. Aha, aha, bo Focus Bound wchodzi ten dam. A, to też komuś damy. A tutaj możemy chycić. Kogo chytamy? Kika chytamy, no. To będzie kocik. To już nie będzie głosowania. Kocik. Właśnie muszę kocika... To jest bąbel. Na dworze. Kocika zawołać. Właśnie. Sorry, ale to... Kurde, ale to wiewiórę mogliśmy mieć. Trudno. To jeszcze, znowu kocika, to już mamy. No to same kociki, więc mieliśmy tutaj farta. No. Jak w pół do 21 będzie quiz, to ja sobie skoczę po oszy witamin, dali jakąś wodę o smaku kaktusa. Pilimy jak paszkę żelku. No dobrze, dobrze, spoko, nie ma problemu, to żebyś się wykurował, nie? Repel. Aha, już ja mam Pukieltasia full. Musimy tak, najpierw musimy wytorbić, musimy odnóg zrobić we Pukieltasi. Trzeba będzie, nie, bo to kurka, flag, Violetta idzie. Wydupcie z tym, dobra. To my wyciepujemy. Moonstone, bo nie chcemy tego. To komuś damy. To jest... Waterstone to jest... Dragon Fang test. Jak coś to potem sobie to weźmiemy, ale na razie nie mamy nikogo komu Dragon Fang, a mu damy. Potiony test, 2,5. Tak. Umu Milk się przyda. A revive idzie weg, no bo po co nam? No i tyle. Wszystko przyda. Max repele mamy 3 ładnie, a kalcium po prostu jest domy. Kalcium domy. Kamilo, nasz kochany Kamiluś. Będziesz tymi specjalnymi atakami tylko operował. Twój stary nie chce kocika, twój stary kocik po tygodniu, dokładnie. Zobaczycie, i za tydzień będzie kociku i twój stary.
Dobra, ja sobie to zapiszę. Okay. Dobra, to wiecie co, zanim, bo ja widzę, że tu chyba już nic więcej nie zrobię, a trzeba będzie trochę przykoksić, bo tu surwy dostaniemy, jak pokonamy tego pieruna, bo to nic... To mi dała Pokemona oczywiście. Więc tak, proszę Państwa, proszę o uwagę, bo jaki chcecie skład następnym razem? Bo na razie jest Albatros, Łognik, Sztromysza, Flundera i tak dalej. To jest nasz podstawowy skład. Kogo zamieniamy na następny odcinek? I kto za kogo? Bo możemy na przykład zrobić tak. Czekajcie, ja wam pokażę jeszcze jakie mamy Pokemony do przypomnienia. Powiedzmy, że Albatrosa wywalimy. I tak, mamy... No, na pewno będziemy potrzebować jego, więc chyba za Albatrosa go wywalimy. Driftlon to będzie musiał być. Ale jeszcze mamy właśnie Krabiego. Kogo mam naszporować na następny raz? Czyli ty mam Growlite'a, on z Bite będzie dobry. Ganka, Chikorita, kombinujesz, Gyaradosa, Zaurę, to może być dobry pomysł. Na Beboki, Venonata, będzie miał psychiczny, też jest dobry. Twój stary jest zawsze dobry. Buzela, Jamlaska, Dominika jednego albo drugiego, Żabca, Żabiec z Waterstone'em, na Beboki, Laprasa, ciekawy wybór, Kocika możemy wziąć, Surimi, no albo Albatrosa. Kogo chcecie zobaczyć z tych Pokemonów w następnym tygodniu? Masz faktycznie cały skład do zrobienia na Beboki. Ale te rostki? Nie. No ale nie, no to Kai, no czekaj, bo teraz ja już nie rozumiem Biskoter, bo tu Dominika weź. No Dominik może być, nie? Nie, na przyszły tydzień, no. No to ale czekaj, to jaki skład? Nie, to powiedzmy, że tak, ustawimy Łognika, bo on jest OP. Wytorbiamy wszystkich. I bierzemy, teraz tak, kogo wezmemy? No na pewno jego, bo ona może pójść wek. Driftlona, teraz tak. Dominika, tak? No to Dominika wezmemy. Twojego starego bierzemy. No bo Venonat też będzie dobre, bo będzie miał chyba Confusion albo Psybeam, pamiętam. No będzie dobre, ja bym wziął tak, Motę. Nie wiem, czy Zaurę. Venonata, no to wezmemy Venonata. Dobra. Zaurę, dobra. No Biskoter pisze, to Biskoter mo. Kogo jeszcze? Jeszcze jednego. Kogo jeszcze bierzemy? Laprasa. Twój stary ma kontuzję, nie wiesz go. Aha. Pewnie ta kontuzja. Lapras jako tank bardziej, co? Na dwóch domino ciśnie. Ja po to mam ich dwóch, żeby ich dwóch stracić, nie? No dobra. A, czyli będę siedział i ich ten. No to mam. Żeby jak mam. A, czekajcie, ja wam jeszcze jedno rzecz zobaczę. Czyli ja ich zrobię na 40 level, bo on ma Gengara na 40. To może wyzwanie. Nie, no to nie jest wyzwanie. To jest to, że muszę poza streamem ich wszystkich naszporować znowu na 40. Od 85, no właśnie, nie 92, jest durny. A tak jest durny fest. Dobra, słuchajcie. Zrobimy tak. I to będzie nasz skład na następne beboki. No się to zmieni, no ale Łognik jest podstawą, nie? To jest hop, który przyłali i sprząto. Więc zrobimy tak. Ja teraz pójdę, jeszcze zrobię małą przerwę, pójdę do Haźla i będę przygotowywał już, zaraz wrócę, i będę przygotowywał ten quiz i od 20:30 zaczynamy go. Ten synek, bo ja ci zaraz kontuzję pokażę, że sam będziesz miał ich. Oj, dobra, zaczekajcie, ja muszę... Nie, jest przerwa, tu.
Więc zaraz wracam jak coś. Dobra, jestem. Dobrze. Okej, i zaraz zrobimy tak. Zaraz zrobimy tak. Najpierw jeszcze zapiszę to. Zapisz. Dobrze. A, ja tu mam te jeszcze. Z montowania mam na pulpicie te pieruństwa, co wkleją. No ale dobra, dobra. Dobrze, i uwaga, teraz będzie quiz. Tylko zrobię to jeszcze na tym. Dajcie mi. To robię. Mam a tu. A już. I uwaga, quiz będzie, tylko zmienię sobie na tym. Quiz tego. Tak i to. Just chat. Teraz ojciec, jak mi pokażesz, gdzie masz kontuzję, będę miał kontuzję na psychice do końca życia. Nie stać nas na lekarzy, no fajnie, fajnie. Dobra. Czy ja sobie mogę to wyrzucić? Dobrze, już robimy pierwszego Pokemona. Wiem, że nic na razie nie widzicie, ale nie możecie. Jestem gdzieś po ostatniego podejścia do finałowego bossa dodatku do Elderinga doszło max do 40% HP. A ja myślałem, że mnie źle idzie z tym, z tygryskiem. Powodzenia, Hasar. Serdecznie powodzenia, nie? Łeb to ją mam wys. Jeszcze takie specjalnie dziwne wam dam. Tak, tak. Okej. O, ja, ale to jest kurde to jest zdjęcie jakości, to chyba robione kebabem. Zdjęcie. Będzie dobre. Mam drugiego. Ja nie biorę udziału. No dobra, spoko, nie ma problemu. A jaki poziom trudności Hasar, czy nie ma w ogóle wyboru? 4 cup, spoko. Nie ma podnośnik trudności. Tak, jest tylko jeden pierwisko trudny. To jest racja, Hasar ma rację. To jest pierwisko trudny. Ktoś to rychtuje właśnie wam te Pokemony, które będziecie zgadywać.
Będziecie... Discovery Houston, press to ATO. To jest ładny. A trzeci jest. Na przykład. O, ten też będzie dobry. Wiem, ale słuchaj, bo chcę, żeby było. Ale te niektóre to są po prostu robione. A jest. I może będzie. Kogo jeszcze damy? Damy może. O! Dobra, muszę zobaczyć odkąd tu. Tak. Zmienić nazwy. Których? Tam jest powiedź, a tego nie chcecie. I już zaczynamy zaraz. Dobra. Mamy 5 Pokemonów. Niektóre będą... Nie, to będziecie wiedzieć. Zaraz tylko muszę... O! Dobra, jest świetnie. Teraz tak. Uwaga, zaczynamy quiz. Będę musiał kiedyś usiąść w końcu do Underscore'a, tak zachwalasz, tak? Uwaga, zaczynamy quiz. Wszyscy gotowi? Proszę pisać na czacie, co to jest za Pokémon. Oczywiście teraz powiem, że to jest maskotka tego Pokémona. Żeby nie było. Chciałem trochę urozmaicić. Nie, tu Wiro. To nie jest faret. Ale i tak to nie jest faret. Nie. Koter to nie jest Kangaskhan. Widzicie, jak większość nie trafi, to będzie druga podpowiedź. Ale to jest ciężkie, no. Znaczy, tak naprawdę nie. To dosyć popularna maskotka, ale jedyne co przyszło do głowy, no wiem, ale specjalnie wam daję coś takiego. No. No, jeszcze możecie strzelać, śmiało, śmiało, strzelajcie za Pokémon, jak coś to zmienia. Czekamy, czekamy. SC poczekam o 20:30. Sandslash przed drodze. Nie, Sandslash. SC nie. Możecie strzelać kilka razy, to nie ma problemu. Jeżeli ktoś już dał odpowiedź, to może strzelać dalej. Tak jak mówię, tutaj jest takie wolna amerykanka. Tutaj. Dobra, jest 30, uwaga. To jest... Hop. Jak to dać, żebyś... Uwaga, następny. Cliffery. Nie Cliffery. Teraz jak kto jest uważny, to ogarnie. Kto pierwszy? Kto pierwszy, ten lepszy. Proszę być uważnym. Tak jest! Hasar Snorlax. To nie Murklax, to jest Snorlax. A to była jego szwaja. To była jego szwaja. Dobrze, teraz tak. Opa, no właśnie. Dobra, Hasar 1-1. Czekajcie, muszę Discorda odpalić, bo ja sobie zawsze to na Discordzie piszę.
Ja sobie to wiecie gdzie piszę czasami zawsze? Jeden... W prywatnej wiadomości do biskutera to piszę zawsze, ale ja tego nie wysyłam potem. To tam zapisuję. Dobra. Hasar ma 1 punkt, bo była jedna podpowiedź, bo za bez podpowiedzi jest 2. Wszędzie ten ruby bebech postam. Haha. Nie wysyła gwarantuję, tak. Wszędzie ci stówkarze. A, to już w ogóle. Dobra, już rychtuję następny. Teraz to nie jest. Ale bym zrobił. To potem wam coś powiem. Ale bym zrobił ten. O, nie miał cliffhangera, ale nie. Zobaczyć. No. Powodzenia. Uwaga. Drugi Pokémon, moi drodzy. A ciekawe, czy zgadniecie. Jeżeli to by była jakaś wariacja jakiegoś Pokemona, to nie, to jest normalny Pokemon, tak. Znaczy to nie jest żadna alolańska, na przykład, albo jakaś alolańska albo galarańska wersja Pokemona. To nie jest żaden shiny, chociaż w sumie taki wieloryb, czyli Wolmir, nie. Welmer, nie. Welmer. Velvet, czekaj, kurwa. Czekaj, jest sobie taki proszek, czekaj, Wolmiller, nie, to nie on. Velorot. A ja sobie jakiś taki proszek na pewno się tak nazywał. Nie Vulpix, nie. Uwaga, powiem, że to jest Bass. To jest Bass tego Pokemona, bo się tak Hasar powiedział, że ten wszędzie ten Bass poznasz, to ci pokażę jak drugi. Nie? Patrzcie jak on się tutaj świeci. No, ja wiem, że to nie widzicie, ale jak się świeci po lewej stronie, jak taki Pokemon coś tak świecił naturalnie. To nie jest wyjątkowy Pokemon. To jest wyjątkowy Pokemon. Co ja to robię za kłopoty? Fred, weź się zdecyduj. No, strzelamy. Jak nie, to będzie drugie. Velvet, właśnie, Velvet. Znaczy, to nie jest Pokemon Raikou. Nie. Ciekawy. Ciekawy, ale nie Raikou. Specjalnie nie biorę już oficjalnych sprite'ów, bo możecie poszukać, sobie przybliżyć i tak dalej, więc to daje takie dziwne. Ale to nie jest maskotka, to jest normalne z anime zdjęcie. Dobra. Czekamy chwilę i zmieniamy. No, śmiało jeszcze możecie strzelać, żeby mieć 2 punkty. Hasar już ma 1. Eevee, nie. Nie Eevee. Dobra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O. Czekam, bo jest 5 sekund jeszcze różnicy, jest opóźnienia. Zmieniamy. Będziecie wiedzieć, tu też. O, dobra, uwaga. Za 1 punkt, proszę państwa. Różnica strefy czasowej jest dokładnie. Hop. To pierwszy, ten lepszy. Za 1 punkt. To ma szybszy internet po prostu. No, moi drodzy, no nie mówicie, że nie wiecie. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że on się dzisiaj pojawił na tym streamie. Tak jest, Bartox, gratulacje. To jest Arceus. Fajny mobbas, nie? Szkoda, że nie umiem czytać, no to jest... Ale chciałem wam tu przybliżyć. To piszecie. To jest... Nie, to jest Arceus jednak. No, Fred to jest debil jednak. Dobrze. Bartek.
Jeden. Dobra. No to jademy ze trzecim Pokemonem. Hmm. O, to będzie ciekawe. Uwaga. Gotowi, moi drodzy? Uwaga. Tyk. Who's that Pokémon? Jak tam myślicie? Co to jest? Proszę strzelać śmiało, nie bać się. Nie bać się zwiedzać. Liczymy piksele. Umbreon, nie. Ale tu akurat dużo jest pokazane. Szczerze, tu jest dużo akurat. Bo wtedy to było same pasy albo bas. Tu już wam więcej dałem, już powiedziałem, że nie będę taki. Czyli, że to nie jest taki srogi Pokémon jak Arceus albo Snort. To nie jest Umbreon. I to jest, uwaga, nie jest normalna forma tego Pokémona. To jest wariacja, że tak powiem. Tak wam powiem. Zorak. Nie. To jest jakaś inna wariacja Pokémona. Nie Charizard i nie Zaura. Ale dobry strzał, ciekawy. Jak Sabrina. Nie, to nie jest Mega Charizard. To w ogóle nie jest Charizard. Żadne z form Charizard. Bo jakbyśmy przykład jakby było, właśnie to był Mega Charizard albo X albo Y, to bym ci zaliczył Charizarda. Ale to nie jest Charizard. Ale możemy zrobić kiedyś coś takiego, że liderów sali, co? Tak samo. To by było ciekawe też, nie? Żeby było coś innego trochę. To co, strzelamy? Jaki to jest? To jest inna wersja ten. To jest podstawowy Pokémon, każdy go zna. Nie, co to jest Naga Nadal. Taki Pokémon nawet. Potem kuknę. To jest zasrogi. Nie, to jest w sumie mały Pokémon ogólnie. Dobra, jeszcze chwilę poczekam. Strzelajcie, bo zaraz będzie za 1 punkt. Zbliżenie wygląda jakby ktoś kucał właśnie. No. Ja wam powiem, że to jest część Szwai. Nekrozwanie. Część Szwai i Łogon. Tak wam podpowiem, nawet jeszcze za 2 punkty. Ktoś ma jakieś pomysły. Spokojnie, daję czas do zastanowienia się. No, skończyła mi się herbatka. Nie pasuje mi kolor Heracross. Nie, bo to jest wariacja, to nie jest podstawowy Pokémon, to jest jakaś właśnie wariacja. Dobra, więc jeżeli nie ma, to czekamy 10, 9. Jak zaczynam odliczać, to jeszcze piszcie. 10, 9, 8, nie Lucario. 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, jedziemy za 1 punkt. Ja mam po prostu to oddalę. Ten Hitmonlee, nie, to nie był Hitmonlee. Uwaga, za 1 punkt, proszę państwa, cyk. Ten mas to sobie możecie tam wywalić, nie? To co ten. Podpis autora. Za Pokémon. Jak pokaże góra, to będziecie wiedzieć, nie? No w sumie jakbym pokazał łeb każdego, to byście wiedzieli. Krokodyl? Nie krokodyl. To jest wariacja, to nie jest podstawowa, a krokodyl chyba nie ma z tego co. Uwaga, podpowiem, że to jest alolańska wersja pewnego Pokemona. Brawo, Bartox. Ty to jesteś jednak kot.
Alalański Marowak. To było tutaj, nie? Ja pokazałem wam ogon, nogę. Wiem, pierwsze jest trudne, ale drugie już jest łatwiejsze. Gratulacje, Bartoks, masz drugi punkt, ale możecie ścigać oczywiście Bartoksa, więc nie ma problemu. Tylko sobie zapiszę. Bartek 2 punkty. Dobra, czwarty Pokémon już rychtuję. Już będziecie wiedzieć. Dobra, uwaga. Dlatego ten ogon był trochę znajomy, tak. Ale ten czerwony tak mi myślałem, że siądzie, ale no, bo to był dobry strzał. Mówię, to jest kurde dobry był, no. Bo mam podobny, też taki sam płomień mają i tak dalej, też niebieski, to był dobry strzał. Dobra, uwaga, teraz za 2 punkty. Kolejny Pokémon, uwaga. Wszystko jest git, cyk. To jest rysunek oczywiście. Więc jak to będzie, moi drodzy? Proszę państwa. Co to za Pokémon? To jest normalny Pokémon, to nie jest żadna wariacja żadnego Pokémona, to jest normalny. Nie Pinsir. Pikachu, rzeczywiście! To z 5. Ale ty możesz nie znać tego Pokemona. Dragon, nie. Biscotter, bo on jest z późniejszej generacji. Pokémon nie jest ani z pierwszej, ani z drugiej, ani z trzeciej. Heracross. Nie, bo Heracross... No, nie. Heracross nie. A dobra, kurde, na straconej pozycji. No próbuj. No jeden D chciałem taki no przydać, nie? Nie, to jest powyżej trzeciej generacji. Nie jest to Bug-type. Podpowiem jeszcze, że ta propozycja była pod Śląskim Pokédexem niedawno, ale to nie chyba przy Geodu, tylko przy wcześniej. Tak on mi przyszedł do głowy. Provnite, nie. Zrobimy tak, Bartox, jeżeli to napiszesz szybciej niż inni poprawnie, to ci zaliczę. Kto poprawnie napisze tego Pokemona, ten wygrał. Nie zerką. Bartox dobrze napisał, tylko poproszę poprawną nazwę całą. To jest Łogon. Ale to musi kto pierwszy napisze, ten zdobędzie to. No sorry Bartox, ale... No pierwsze, kto dobrze napisze, to ten wygrywa. 2 punkty. Sorry Bartox, ale wiesz, no musisz to napisać poprawnie. Masz czas, miałeś czas, ale... O Jezu, Excalibur. No, Big Kotter dobrze napisał, nie? Excalibur, dobrze. Nie wiem, nie błagam. Ja bym dał 2 punkty. Napisałem dobrze, no. Tak. No masz 2 punkty, ale nie martw się Bartox, dalej jesteś na dobrej pozycji. Sorry, ale wiesz, jakbyś... Ja wiem, że ty tak to piszesz, ale to zawsze najpierw napisz, potem przeczytaj, bo tutaj tak, wiesz, w taki sposób każdy mógłby tak napisać Pokemona i by szybciej jakby było, albo w skrócie i tak dalej. Tutaj jest bardzo ważne, to nie jest szukane, to jest bardzo ważne, żeby to dobrze napisać. Bo ja też czasami mogę pisać Pupuritar, chociaż chodzi o Pupitara. Ja bym sam sobie tego nie zaliczył. Dobra, ja dobrze piszę. Excalibur się pisze. Ale czekajcie, ja to zweryfikuję. Nie, Excalibur, dobrze napisał Biscotter. Powinien dostać chociaż 1 punkt. Dobra, to tak. Dobrze, to tak zrobimy. I Bartek masz 1 punkt, bo tutaj pięknie się za tobą wstawił Piteras. Trzeba sprawdzić. Więc Bartek masz -3. A nie żartuję. Biscotter ma 2. Będę taki, że będę tak go rozdawał.
Czyli Hasar ma 1, Bartek ma 3, Biskoter 2. Myślę, że to będzie sprawiedliwe. Znaczy, to jest w mojej opinii i tak dalej, więc... Dobra, kurde. Jakie to jest głupie, no ale no co ja wam poradzę? Chociaż chyba myślę, że... Chociaż Red ma rację napisać to jedno, a powiedzieć to drugie, dokładnie. Dobra! Piąty Pokémon. Piąty Pokémon to jest pluszak. Uwaga, ale kto pierwszy, to lepszy tak naprawdę tutaj będzie. Proszę i proszę napisać całą poprawną tą. Uwaga. 3, 2, 1, go. Co to jest za Pokémon? To jest pluszak oczywiście i to jest normalna forma Pokémona. Proszę, szybko. No to widzę ten Umbreon. Biskotor jest najlepszy. Pomory. O Piteras, no ładnie. Ale... Sorry Biskotor, ale Kajś ty to widział Umbreona. Przepraszam. Nie, ty jest udany, nie? I teraz masz 2 punkty. Teddy Shura, no Teddy... Ale Teddy Shura to bym zaliczył. Ale to jest Charmander, tak. Ja sobie myślałem, jak zobaczyłem, że to ogniowy. Dokładnie. O Jezus Maria. Dobra, czekajcie. Teraz masz 2. Mam nadzieję, że na studiach tego nie mówili. I tak, Hasar ma 2, Bartek ma 3 i blisko. No to nie, tutaj jest za blisko. Jeszcze 1. Jeszcze raz. To muszę usunąć, bo muszę wiedzieć, co mam do montowania. Nie, to jeszcze jednego, co poszukamy. No by tutaj poszło. Nie, to będzie za ładne. Mam. No to jest... O, ale nie, chcę to zrobić tak. O, zaraz znajdę jeszcze jednego Pokemona, bo... O kurde, jak ja bym wam to dał. O kurde. Dobra, słuchajcie, mam pomysł. Żeby to było ten... Nie otworzę. Chyba, że inaczej to... O! Słuchajcie! Teraz będzie coś ciekawszego. Jak dwoje? Ja chcę powiedzieć o 3 pojny. No będzie. Słuchajcie, teraz będzie troszeczkę inaczej. Słuchajcie, to będzie cały Pokémon i to jest pierwotna koncepcja tego Pokémona. I będziecie musieli zgadnąć, jaki to jest Pokémon na podstawie. Nie głupie. Uwaga. Jaki to jest Pokémon? To jest pierwotna koncepcja Pokémona, potem jest zmieniony na bardziej odświeżoną. Czyli jak kiedyś, nie wiem, był pierwsza koncepcja Pikachu, on inaczej wyglądał, tak samo Miu. To jest ta pierwsza koncepcja. Co to jest za Pokémon? Teraz dajcie jakiś shiny forest w slajdzie. Ja ostatnio było. To było dobre, ale to było dobre. Co to jest za Pokémon? To jest pierwotna wersja Pokémona. Potem ona była zmieniona. Wygląd. Rataty nie miała. Nie. Ale to jest ciekawe. Może z pierwotnych tych możemy robić. Jaki ryj, przepraszam, ale nie mogę z tego. Jest Pikachu, no. I teraz masz kolejny plus 10 tutaj. Nie Pikachu. Uwaga, podpowiem, jest to Pokémon drugiej generacji. Pierwszego nie było. Tak jest, Hasar. Brawo, Hasar. Za 2 punkty. Zwyciężczynie, jakie? To było za 2. Nie mamy zwyciężczyni. Przepraszam bardzo, halo. No właśnie, nie. Bo Hasar miał 1. Czyli Bartek i Hasar mają 3 punkty. Po 3.
Więc to będzie finał. Powoli, po lekku. Słuchajcie. Leciutko. Uwaga, czyli klasycznie zrobimy. Bartek, wybierz kogoś z... Chociaż myślę, że tak. To tak, Hasar. Hasar, wybierz, kto będzie z tobą w drużynie. I Bartek też proszę wskazanie kogoś do drużyny. Mam nadzieję, że Bartek ustąpisz miejsca dziewczynie i pierwsza Hasar może wpisać, kogo sobie wybiera do finałowego wątku. Więc kto będzie w drużynie z Hasar, bo to będzie walka o finał. Ja Biskotera poproszę, ok? Biskoter idzie do Hasar, a Bartek to co, weźmiesz Peterasa, co? Drużyna gulaszu, kurde, ale stres teraz. Czekajcie, ja muszę wymyślić coś, ale to co, chcecie znowu te przybliżenie, czy pierwotne wersje, co? To napiszcie jeszcze. To mnie się osobiście spodobały te pierwotne. Przybliżenie, tak? Te pierwotne też git, żeś mi dał teraz. Ważą mi piszą. Dokładnie, dobra. Dobrze, to będzie Bartox i Piteras i Biskoter i ten. Wiro, ty bardzo się cieszymy, że też jesteś oczywiście. Tylko mamy chipis, teraz jest, no właśnie. Jak nie ma, to chyba tu Wiro weźmiesz, co? No no co to? No właśnie, Peteras, czy on jest, proszę państwa. Spokojnie, w tym czasie szukam tego Pokemona. Każdy ma swojego Piotra, wiesz. Pewnie. No to może być tu Wiro, jeżeli nie ma Peterasa. Dobra, to co, przybliżenia dalej, tak? Dajemy. A nie koncepty, bo koncepty były ciekawe. Które lepszym wyborem będzie. A patrz, ale jest! Ale jej się kitro specjalnie. Dobra, no to damy Pokemona. Coś wymyślić, coś ciekawe, czy na finał to musi być coś specjalnego. Dobra, to tu Wiro będzie, okej, dobra. Ja muszę wymyślić coś specjalnego. Na pewno będzie to głupie, ale może będzie... Musiałem makaronowego potwora spaghetti. Byście zgadywali, ale to jest bez sensu. Nie. Coś bardziej. Może dam. Czekajcie, ja muszę mieć ten. Ja muszę kuknąć na te Pokemony. Dobra, zaraz wam ten. Poszukamy. Już sekundkę, przepraszam. A to nie. A tu są. O! Ale nie chcę jakiś. Zaraz znajdę. Nie, bo tu losuję Pokémon, jaki może być. Będzie... O, mam Pokémona. Moi drodzy, tylko muszę znaleźć, już to rychtuję. Jakoś takie dziwne. Dobra, okej. To sobie...
Będę grał we własnym teamie i bardzo dobrze. Czekajcie, nie, bo chcę coś fajnego mam robić. Dobra, o, takie by było dobre. No bo takie ładne, chcecie takie ładne, czy co? Nie, to będziecie wiedzieć. No i już. Wiem, że trochę trwa, ale... Dobra, mam. Mam, moi drodzy. To będzie one. Muszę zmienić nazwę, bo jest tu... Uwaga, proszę rozgrzewać już klawiatury, moi drodzy. Gra nie ma tak budować napięcia, dokładnie. Zaraz poleci jakieś 15 generacja, tajny koncept art poszło z Japonii, dokładnie. W Klajdzie jeszcze żonglującego tamburenami. Oj, czeku, nie mnie stresujesz. Ja ci... O, zmienił ci się kolor, te Bartox, na pomarańczowy teraz. Dobra. Chcieliście. Uwaga! Gotowi? Czas na Rigę, czyli czas na ten. Uwaga, wszyscy gotowi? Co to? Who's that Pokémon? I to jest... Nie jest normalna ewolucja. Tak powiem. To nie jest normalny Pokémon. O. To pierwszy ten lepszy. Czy to będzie Hasar i Biskoter? Czy może to będzie para moderatorów? Czy może... Nie, niestety to nie jest Slugma. Czy to będzie para moderatorów? Czy może nasz Tuwiro i Bartox? Nasz Dream Team. Żeby się spodziewał, co to jest za... Biskoter już oddał głos. Czy Hasar? Może ten, ale niestety Slugma to nie będzie. To nie jest Slugma. To jest jakiś faret z brodą. I teraz go gra poza konkursem. On nie chciał być razem, on mówi, nie, to jest Tyranitar. Faret z brodą. Nie. To nie Mozilla, hehe. Co to jest za Pokémon? Powiem wam, że on jest czerwony. Myślę, że to rozwieje wszelkie wątpliwości. Słuchajcie, starajcie się, bo Furuś patrzy. Furuś kuko. Czas na finał. Kto wie, bo zaraz dam następną. No i teraz tak. Uwaga, proszę się skupić. Kto pierwszy, ten lepszy. To nie jest zwykła forma Camperuta, czyli jaka. Kto pierwszy napisze, ten jest lepszy. Bo Bartox ma rację, ale kto pierwszy napisze normalną formę. Czyli uwaga, taką. Kto pierwszy napisze, kto się pojawi na czacie, kto pierwszy. I się okaże, że wygra Piteras, bo nie jest żadnym wyróżnie. Ale jaki to jest? To nie jest normalny. Camerupt. To nie jest Camerupt. No i muszę Hasar zaliczyć. Bo to jest mega Camerupt, prawda? Chyba, że się mylę, ale nie, to jest normalny. Bo to jest mega, bo tu jest M. Wiem, że teraz zgasło, ale muszę po prostu sobie... Ale to jest mega. Mega Cambridge. No tak, no ale tutaj już było. No niby jest shiny. Ale czy on jest shiny? Nie. No i teraz nie wiem, komu mam zaliczyć, bo niby Hasar napisarz mega Camerupt, ale... No ale ten też dobrze napisał, chociaż też, ale nie jest shiny, no właśnie, już mam właśnie za Pikachu i Charmandera, no właśnie. I teraz masz wywalone, słuchaj to.
No za Pikachu tylarze. Wyście. O, po jednym damy. Fajnie inaczej wygląda, no właśnie. No ale tu też jest ten mega, też w tym był. Delikatnie odcienie różni. Dobra, no nie no, czekajcie, bo tutaj... No niby i tu dobrze napisaliście, i tu dobrze napisaliście, więc i zrobimy jeszcze jedną dogrywkę, dobrze? Bo nie chcę, żeby żadna drużyna była pokrzywdzona. Więc uwaga. Kolejnym Pokemonem. Ostatnim Pokemonem. Fajnie jest fioletowy, no właśnie. No ale był mega. No właśnie. Dobra. Co by tu dać? Damy kogoś takiego. Tylko szukam już odpowiedzi. Sorry, ale mam takie coś, że... Będzie fest pikselowa, te sorry, ale no niestety... Dobra, o Jezus Maria. Będą fest piksele, wiem. Uwaga, jeszcze jedna dogrywka. Bo tam się wahałem, bo tu napisaliście niby i dobrze, ale on nie był shiny, ten napisał, że dobrze. Więc uwaga, dogrywka, proszę, proszę, uwaga, cyk. Co to jest za Pokémon? To nie jest normalna też wersja oczywiście Pokémona. Clefable. Nie. Nie, Hazard, fajnie, żeś miał biskutera, ale on tak troluje czasami, że to się nie da, nie? To nie jest normalna wersja Pokemona, ale każdy tego Pokemona zna na pewno. To już mogę powiedzieć. Z odpowiedzią na każde pytanie. I teraz... No plus 20 punktów, słuchaj. To jest far, który wypadł do węgla. Dobra. Zmieniam. Tak. Uwaga. Teraz będzie. Tyk. Mega. Nie. Ciekawe, czy zgadniecie. To jest bardzo ciekawe. Po jednym dokładnie. Nie mam pojęcia. Po jeden już sobie proszę. Jak myślicie? Kurde, no co ja mam powiedzieć? No, Alolan. Tak się właśnie wygrywa 24 punkty. Fizer. No i Fizer wygrał. Dziękujemy. Dark Pedro. Siemano Dark Pedro, tu. Tak jest. Ale no tutaj pierwszy był ten Fizer, no Fizer to wygrał. Jaki ruby ściur, nie? No i krzaps. No i nara, nie? Teraz tak, oficjalnie pierwsze miejsce Petera za 2 razy Pikachu Jezusa, potem wygrywa Fizer i potem reszta wygrywa. Ale fez ruby, nie? Dobra, więc gratulacje wszystkim wygranym, wszyscy żeście wygrali też tak naprawdę. Dziękuję za udział w konkursie, dziękuję za streama. That's all. I teraz tak, jutro napiszę, we czwartek będzie na 90% stream ze sąsiedzi z piekła rodem. Może będzie krótszy, ale będzie. Gratki wszystkim, tak, nic nie zrobiłem, ale git. No wygrałeś, że się roz napisał, żeś dał. Ja idę spać, dobrej nocki. Na razie, Biskoter, wyśpij się, cześć. Dzięki za grę, dzięki za wszystko. Zapraszam, we czwartek będzie ze sąsiedzi z piekła rodem stream. No i co, zapraszam na YouTube, na Discorda, dziękuję wszystkim, żeście byli. No i do zobaczenia, prawda? Teraz na after zapraszam tak na Discorda, oczywiście link w opisie, zapraszam serdecznie. Wizyt wygrywa najbardziej. No, że się wszyscy bawili.
Potem by nie była, w której się zdziwiłem. No bo jeszcze trochę przeciągnęli, bo żeśmy klachali. Ale wszedł z drzwiami i ten. Ja też kiedyś wyskoczyłem na samym końcu, no, z nazwą Pokémon dostałem 5 punktów. To w ogóle, na początku to się w ogóle nie opłaca grać, potem dopiero już plus 15 i nara. Dobra, dzięki wam bardzo serdecznie i do usłyszenia, cześć. Ile masz punktów?